Змаҵуратә уалԥшьа анагӡараан иҭахаз Ҭенгиз Ԥандариа игәалашәара иазку арҭ аицлабрақәа сынтәа жәантәуп имҩаԥысуеижьҭеи. Гәахәарыла иазгәаҭатәуп урҭ географиала иалахәу рхыԥхьаӡареи амҽхак есышықәса ишацло. Убас сынтәа Аԥсны араионқәа зегьы рхаҭарнакцәа реиԥш иара рхы аладырхәит Краснодартәи атәыла аҿацәеи Нхыҵ Кавказтәи ареспубликақәеи рҟынтә аҿар. Иааидкыланы ҩымш ицоз атурнир аҟны иқәгылон 180-ҩык инареиҳаны. Аицлабрақәа мҩаԥысуан ақәратә категориақәа хԥеи акапантәқәа 16-и рыҟны. Ҳәарада, есышықәса еиԥш сынтәагьы арахь иааит Ԥандариа ибзианы дыздыруаз иҩызцәа, иҭынхацәа. Дшыхәыҷыз абра аспортшкол аҿы аныҟәара далагеит. Атурнирқәа рҿы, Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо атурнирқәа рҿы ибзианы дықәлон. Абра исгәалашәо ыҟоуп, абри Цандрыԥшьык ақыҭаҿы абра Машҟалиан ҳәа дыҟан, убри ихьӡала атурнир ыҟан. Афинал аҿы иқәшәеит чемпион Грузиа ҳәа иҟаз иаргьы, 2:0 проигрывал. Нас егьи ддыртәеит, дандыртәа, 15 секунд рыла дааирҳәын, ам чемпион дҭалт. Абри исгәалашәоит. Ҭенгиз Ԥандариа иеицааӡаз ҳауп, ашкол ҳаицҭан, ҳаицызҳаит, иҟазшьа, иуаҩшьа, аҵара шиҵоз, ҿырԥшыганы дҩагылт. Ус ишааиуаз, аспорт аганашҟа ихы ирхеит, аиқәԥара далалеит. Даара ибзианы алҵшәа бзиақәа ааирԥшит. 21 шықәса ихыҵуан аибашьра аналага, ихы ааирԥшит, командак аҿы ҳаицыҟан, Цыгәба Лиосик икомандаҿы, ихьӡ бзианы зегьы ҿырԥшыганы убрагьы даара ихы бзианы иааирԥшит. ГСО ҳәа иҟоу ашҟа аусура ҳаицалагеит. Убрагьы даара дыргәаԥхон, аколлектив даара пату иқәырҵон, даара ҳиқәгәыӷуан. Ус арыцҳара иҟалаз жәдыруеит, ари иакәымзала имҩаԥыргаз аус абри далаӡит. Ишьҭахьҟа ихәыҷқәа изҳауа. Атурнир рхы аладырхәит Аԥсны анҭыҵтәи аспортсменцәа. Впечатление очень хорошее. Я приехал с Республики Адыгея, а именно с города Адыгейск. Двоих мы привёз, один чемпионом стал, другой серебряным медалистом стал. Детям понравился, мы с удовольствием сюда приехали. Аҵыхәтәаны иазгәаҭатәуп акапантә категориақәа 12 рыҟны ишаиааиз Аԥснытәи аспортсменцәа. Урҭ руаӡәк еиҳа иалкаахаз Раџь Џьуӷьелиа аԥхьахә ҷыда инапаҟны ииҭеит Ҭенгиз Ԥандариа иԥа Данил Ԥандариа. Адица Саӷариаԥҳа, Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра.